Puylaw hambai smai Memorial TV no ani bumung Dur Posadon Jamatia Baba Gore Mission Central Committee ni Joint Secretary ang oro luku ni rubo borok ke hoda baibu kubuljak moyal baibu kubuljak te oro luku baibu asung dorokhen ang involve ang kisa sini bomai ke busung ma sawi tongkha moyal ni babe basini luku ni babe bono nang kisa risai sasiano sini puilabo moyal songje dofai dofai boro bahaino jehetu itihas hungnai oro sini tima kathar moyal te suksima lukubo itihas hungnai hune moyal songbahaino dofai dofai ni meeting asong laijak bahake busung babano langjak solainai haini bangai hingke jai matro ta komlai parung ha bampur hapai kangkene sini tima kathar moyal sengye puila orono borok yakung susogranai parani tei kaisa para khake kirton bai borok langjak sonai tei porane kirton bai kirton khane sini kherphang nok jora khlai phaine hini sini moyal ni decision hingke or jagabo ta bampur barogoria khisamura bampur are bampur ton kapuru doikok mane joto paramai family thung parene yakung sujagoi phaina hingke kirton bahaine para brung borok langjak sonai je moyal ni siddhanto hingke hakene जों oro dai kongjora sokhe hingke sini lukuni taraf theke जों bhaine oro kirton nok bai ke joto lukuni borok rokhe ba oro hodani jatri bu tongnai joto miliwi जों dok khlai sini oro kherphangni nokla jora khlai जों tobolaini hinai tabuk jora bahai decision nalai tong hingke oro tesi program gunang Chaudhary no sungjangmani tong lukuni bom haibu mane prostuti nglai tongkha oro bibinno line doptor bai sak engage tongmani ba joto puja ni khlaijaknai tongmani mela digi bukhak mangphung ba line doptor ni thangnai 31 tarigo oro jaga sini boronglang MLA 3 MLA sok khaijak hingke tei ADC ni rok bahaine kormokota rok sok khaijak karon last final lo जों di sonna laila ha tini tak longon khana hi tei pro boronglang Chaudhary salha oro jagani je जों structure khlai romani boni pore 3 nojangna hingke borokno doctor songno khai borokno thukloi ropaise tei luku tei musa kasuni yongla nei sajago hingke ayang stage hundi ba jadre poriya VIP tongjangnai rok tomarok thungno line doctor song tini ni simini borok start khlaine ha motamoti thungno engage hingke sanaina hinai asa khlaio haipano oro tei kaisa miaphroniyo kaisa jatri tongjangnai hinai ayang digni rukphai final jatri tongnai jakrei ni holaimani oro kheto phano kaisa tongjanai byabostha khlairokla hangke chakungnai nahi holaimani bono lesson khana soni rok no ma songlaisinai hai temporary tongjangnai phaila hangke kisa bathakjaknai 1 ghonta phale bathakni nangnai ba nog bujaga chaklai khanai ba oro kisa babo bathakjaknai plus kisa just tui rok phano nunglaikha u byabostha luku khlaiani wa songlai hangta mia project meeting ni porebo hingke bahai kheno wa songlai tongo asa khlaio sanai sini moyal ni borok rok bahaino jotono khatung laijak lukuni borok rok bo khatungjak karon sudu malayani sini oro itihas kaisang nai bahne jotono je masak जों bahakebo naithothok khlai sini ha hodano bahake mukhang sing lainai lukuno moyalno bahakebo जों bumung khair holainai bono jotono wa songlaijak asa khlai जों kisa naithothok khairo manai hinai जों song asa belaine kepal kahadang usnai nini Chaudhary jorawasi Baba Goria takung ni no malaywani loglaiwani sumba gongma ba nengle hodani jara suwari phainai ro no bahai bikok saram hodani suwari phainai ro kaham no angbai thang hi kokasar pusugo ker kathar khlai phai topai dasthang hne dini Baba Goria ni ro jotono bonala sogoni kha kaham bai ke orni hoitu gate jara ke yakung suma jara ke jotono no blake baksa ke song toroi or haiti song lai pe ni hoda song kasar jai